Cofiwch chi, un o'ch ymlaen iawn, yn chwarae gitar fi. Iawn. So, y deryn di ydi hon, ac unwaith eto, fel yn yr holl ganeuon llatter, mae'r dyn sopi neu'r merch sopi, mae'n gwybod, mae'n oedolion yn nhw. Ond maen nhw'n danfon y deryn allan. A wnawn ni ddeidio yma, mae hogan sy'n danfon y deryn allan. Wnawn ni gael o'r hogan yma yn Nicky. So, mae Nicky yn penderfynu bod hi'n mynd cariad i fel Wayne, neu bod hi'n mynd i'r banner. A mae'n enw well o Gareth y chi yn Cymraeg. Mae Nicky'n penderfynu bod hi'n mynd cariad o Gareth. A mae'n penderfynu danfon y deryn di weithio fe, achos bod hi'n text neu os yma. A dyma gan. A wedyn gitar i chi, allan lle bod fi'n neud hyn. Achos fi chi'n cael gitar. So, weithio hyn fel. A wnawn ni eisiau gyrraedd sy'n hyn yn gilydd, ydw?